Уалдзӕг райдыдта ӕмӕ та уынгтӕ алӕмӕты рӕсугъд тӕфӕй байдзаг сты. Кӕй не рфӕнды уалдзыгон фыццаг дидинджытӕй уарзон сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ схъарм кӕнын. Балхӕнын та сӕ ӕнцон у, алы тигъыл дӕр сӕ уӕй кӕнынц. Фӕлӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ фылдӕр уыцы дидинджытӕн сырх чиныгмӕ хаст кӕй сты, уый. Ӕнцон ӕхцатӕ ӕмӕ адджын тӕф, ӕвӕццӕгӕн, браконьерты сӕртӕ разилын кӕнынц. Куыд ӕмӕ чи тох кӕны закъонхалджытимӕ, радзурдзӕн не мкусӕг Биджелты Бертӕ. Малусӕгтӕ, примулатӕ, гиацинттӕ, тюльпантӕ. Уалдзыгон фыццаг дидинджыты номхыгъд цыбыр нӕу. Фӕлӕ сӕ кӕцыдӕртӕ ӕрдзы ӕмбӕлынц стӕм хатт ӕмӕ хаст сты сырх чиныгмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр алы уалдзӕг дӕр сӕфгӕ цы дидинджытӕ кӕнынц, уыдоны бӕстытӕ уӕй кӕнынц уынгты. Уый та у уагхӕлд. Дзӕуджыхъӕуы ацы фарста алыг кӕныныл кусы Уӕрӕсейы ӕрдзхъахъхъӕнынады республикон управлени. Ӕрвылаз дӕр саразы ӕнӕзакъонӕй дидинджытӕ уӕй кӕныны цаутӕ бауромыны сгӕрстытӕ. В этом году проведено Ацы аз арӕзт ӕрцыд аст ахӕм сгӕрсты дидинджыты базарты. Нӕзакъонӕй дӕр дзы уӕй кодтой. Аххосджынтӕ административон уагмӕ гӕсгӕ дзуапп фӕдӕттынц, ома иваргонд ӕрцӕуынц дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕгӕй 5000 сомы бӕрц. Закъонхалджытимӕ тох кӕнын ӕнцон нӕу, ӕфхӕргӕйӕ сыл фӕхъӕуы ауӕрдын дӕр. Уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр ахӕм дидинджытӕ фӕуӕй кӕнынц карджын сылгоймӕгтӕ. Хъуыддаг ахицӕн вӕййы ӕрмӕст профилактикон ныхӕстӕй. Уӕйгӕнджытӕ сӕхӕдӕг хъаст кӕнынц, дидинджытӕ уӕй кӕнын сӕ иунӕг бакуыст у, зӕгъгӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зонынц, сырх чиныгмӕ цавӕр дидинджыты хуызтӕ хауы, уый, ӕмӕ уыдон нӕ уӕй кӕнынц. А вы знаете вообще, какие цветы занесены в Красную книгу? Ну, я знаю, что в книгу занесены подснежники розовые. Он попадается очень редко, но его не срывают. Нет, мы запрещенные не продаем. Что у вас за цветы? Подснежники. Откуда они у вас? Из дома. А вы знаете, что подснежники, некоторые виды занесены в Красную книгу? Я все знаю. Цӕгат Ирыстоны уалдзыгон фыццаг дидинджытӕй дӕс хуызы нымад сты, стӕм хатт чи ӕмбӕлы, ахӕмтыл. Уыдонмӕ хауынц кавказаг ӕмӕ уӕрӕхсӕфджын малусӕг, сренкы тюльпан, дарьялаг ӕмӕ лескенаг первоцвет. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй кӕцыдӕртӕ фӕндзай азы фӕстӕ фесӕфдзысты. Аххосӕгтӕ та ацы уавӕрӕн ис бирӕ, фыццаджыдӕр климаты ӕвадат уавӕртӕ, фӕлӕ сӕ фесӕфты адӕмы аххос дӕр ис. Бирӕ адӕм ацы дидинджытӕ сыппарынц сӕ уидӕгтимӕ, цӕмӕй сӕ сӕ цӕхӕрадӕтты ныссадзой. Уый дӕр ӕвзӕр фӕзыны дидинджытыл, къахын сӕ нӕ хъӕуы. Дыууӕ-ӕртӕ азы фӕстӕ фесӕфынц, уымӕн ӕмӕ сын ног уавӕртӕ нӕ фӕбӕззынц, ӕмӕ та адӕм ногӕй хъӕдмӕ араст вӕййынц. Дидинджытӕ аирвӕзын кӕныны мадзӕлттӕй иу у сӕ культиваци, ома сын сӕ уидӕгтӕ бафснайын ӕмӕ сӕ ногӕй ныссадзын. Ахӕм дидинджыты хуызтӕ зайын кӕнын хъӕуы ботаникон цӕхӕрадӕтты. Уыимӕ ма дзы хъӕуы специалистты фӕкаст дӕр. Бынтон сӕфты къахыл лӕууынц ӕрмӕст первоцветтӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ дӕр. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр сырх чиныг байгом кӕнын ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхӕдӕг фендзӕн. Уый тыххӕй дидинӕг ӕд уидӕгтӕ ӕртоныны размӕ уал ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы, цас знаггад ӕрхӕсдзӕн ацы хабар ӕрдзӕн. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.